Pini bang 25 bak do rokom pini. Bang 25 rokom di kalang bo. Bang 25 na join dut pini. Asong ke dak ke UDFS lapen ke BJP pen, lapu dak ke ke-ongnei lapen Congress pen. Aduh. Tangte lake kedamtang ahut la Dipendra pu ta nangtum ahin ta. Dipendra Phangcho. Laso aputhak ke nelitum DC along, SP along ke kam klemlo, neli ta ahem ta damlo, lapen non nangji te nelitum, nangji te lapu kali non nelitum keklem kamatha ke nelitum non amai kachingkrin nelitum pu ingtungte lapu jo. Lason klemji pu amat klemkledet le te chokchedetji, lasi nelitum kepu kangtung ke le te law ateng pen just ta klempo. Lahelo, justice kelongji aphan ke klemvekpo. Tangte labangso along la non jasemet la rong kedo arat atum ke labangso ta kachini. Kopilo lake. Non alam ke nelitum ke lasi aron alam loksi kethanlo lake. Lasi aron thu ke ahok alam, aron ke chinipik nangji lasi. Sixth Schedule alam chot kali, Constitution alam chot kali. Ilitum CrPC, IPC, laheihui alam lapen Assam Land Revenue Law, lapen Karbi atum amethang aron alam ta chechini-o nangji. Lasi nelitum la loksi kethanlo, arong tin le nanghang seta nelitum kedampo la kethan dambompo. Athema aron pensi chedan, chesong nangji ilitum. Lake democratic aron pulo, democratic aron angbongsi do apot, laso atengsi chesong nangji. Ilitum jongsi la suluk sodak pen keklem ke lake aphrang pen ta klembomlo ke di lake, la suluk sodak pen keklem pulote lake government atum ke itum aphan nangkebengji aphan nangkedongthipji aphan ke joimuchotlo la thu ke. Alanglitum ke lake kachehokpo. Ilitum suluk sodak pen klemlote. Lasi suluk sodak pen klem ke dani, suluk sodak pen ephan nangpeklem toiji aphansi hedi la monit papithi varet lapu la Assam government atum ke non de chomatha ke. Karbi atum aphan la pithi varet ke, ketheng kechok ke, keklem varet ke, ilitum aphan habit nangketoileji aphanlo. Lapen arnisi hetsi ningjelo he, election dodepin ta, election do nangne pulo hedi. Lapen halatum pulo, netum APHLC atumsi chelangpet ingtungte pulo hedi. Kachelangpet pulo konatlo chelangpet. Neli ningje-olo laso alam. Ningkan kethom bak dolo laso alam kaningje. Kachelangpet ke BJP alongsi chelangpet. Lasi halatum ke bang lakh phli bak dokoklo ke hadak. Nelitum ke lakh isi vet ke non ta. Lake chelangpet ke ha BJP alongsi chelangpet. La chelangpet atum pilo klemkledet. Lahelo alam kethe. Lapen ajahak atum pulo je election haihepin seta itum klem un pulo. Anke netum aphan pulo, arnisi hetlo, rat angnosi kaningjelo. Election haihepin seta itum klem un pulo. Anke netum aphan pulo, arnisi hetlo, rat angnosi kaningjelo. Nelitum dundedet. Alanglitum pulo je Tuliram Ronghang CEM alongsi dun toira, alangli de nangpapejapon nang, ha parliament along dun nangji pu pu hedi. Jongsi election nangne pu ante, kopisi hala election kehai along damronglo ante. Di, Tuliram Ronghang ke MP aparso se thekpik pu ma alangli. Election, Ingraji ta tok thekpik, ningje ta thekpik, lamchedan thekpik pu ma alangli. Kalidet ke ante alangli. La thu ke, seta alangli along dun nang pu ke pilo. Athe ave lake, alanglitum kipu dun nang pu ke haladak election kehai apot, lasi dun nang pu. Amethang pi pulo chepahai ingtungtedet. Itum la, alangli ke bang election haidetlo, alanglitum ke thangta klemkledetlo ke BJP atum ke. Ane keklemji atum aphan pehai nangpo. Election kehai atumsi kam klem unji ke ante lake, aron lo ke ante lake. Lake netum JACAS kedo un ahut ta, lake 2015 aningkan April 9 arni nelitum aphan India government atum nangpudunlo, nangtum election chepahaidet tha, la-an le chingki nang pusi nangpudun. Halaso ahut chetherak thu meme pu an do, halaso ahut nangpudun. Netum nangtum pen pilo chingkipo, nangtum along monit ta ave, nangtum public mandate ave pusi kipu. Public mandate pu hedi, tar mane public a-support ave nangtum pusi kipu. Laso alam ahok alam nangningjedun pemelo. Lapen April 22 arni ta puthulang. Lapen 23 arni abang ke netum aphan nangchingkithuthedet khangjanglo. La amatsi neli Kiren Rijiju minister aphan chingki tekanglang ante pu. Kachingki tekang ta lata chechinide, personally kachechini dokok apotsi chingki tekanglang pu pulo he. Amat India government officer pilo kipu. Halake Ajoy Kanojiya, director kipu pilo. Ye, minister aphan nangtum ninghang ta chingki tame. Pu lake jok ta chingki ke lake. Muthe talks pu abang kalilo lake, ini kachingki chingki tame pulo. Anke lapotsi ilitum dak JACAS atum nangpachobeilo mati. Netum ke ministerial level le-etlo netum ke pu mati. Jongsi le-etlo pute non neli hadak JACAS along dodundedet seta alanglitum aphan ministerial level alanglitum aphan nanghang tame le, non an nanghanghedet ke, lake kapachobeilelo ke ante lake. Ministerial level nanghangji pu ke lake pachobei ke lake. Jongsi ako puthulo, jongsi nanghangji pu pu ante non nanghang-et tamelo, ningkan pholo nanghanghe lake. Ningjeje abinong ministerial nanghangpo pu abang ke. Kiren Rijiju along lake kachingki ke personal alam la abang ke.